Dobro, momčad je dobro, to smo malo smo analizirali taj poraz sa Goricom i probat ćemo ispraviti ove greške individualne koje su bile i da onda se to ne ponavlja već sad u Šibeniku. Pa vidjet ćemo sigurno da je Šibenik se istrošio u toj utakmici, ali kao što rekao, to je kup malo i bila je isto takva situacija sa Goricom, pa nam nije puno pomoglo. Nadam se da gledamo samo nas i bitno je da mi budemo pravi, da svedemo greške na minimum, onda će možda ta svježina koju ćemo imati sigurno u većoj količini od Šibenika da bi mogla doći do izražaja. Za utakmicu se spremamo da budemo agresivni, da ono što je falilo sad protiv Gorice, malo te druge lopte, tu nismo bili pravi i vjerujem da shvatili su gdje smo griješili i da to ispravimo i očekivanja su da napravimo dobru utakmicu i dobar rezultat. Nadamo se pobjedi naravno i da polako krenemo se penjati na tablici. Nakon te ozljede Osmankovića, njega sad sigurno neće biti 2-3 tjedna, Lešković se vraća. Imamo par nekih sitnih udaraca, Ibrahim je malo upitan za utakmicu, ali ostatak ekipe je spreman i vjerujem da će svi koji budu u kadru da će odgovoriti dobro i da ćemo s jednom agresivnošću zajedništvom doći do dobrog rezultata.